Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа ашьыжь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Аоппозициатә мчрақәа зымҩаԥгара азгәарҭо амитинг аан ахынҭаҩынҭарақәа ралмыршаразы. Руководителям правоохранительных органов дано поручение обеспечить общественный правопорядок, исключить возможные провокации и в случае их возникновения принять законные меры. Всё готово к этому. В отношении нарушителей действовать в соответствии с законом. Заа иҟаҵаз алаҳәарақәа инарықәыршәаны Аԥсны аоппозициатә мчрақәа Аҟәа аԥсуа драматеатр аҿаԥхьа амитинг амҩаԥгара иалагеит асааҭ 3 рзы. Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа иааиԥмырҟьаӡакәа аус руан аҭыԥ аҿы. Аоппозициатә мчрақәа Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи рҿаԥхьа дҵас иқәдыргыло шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Амитинг 14 сааҭ рзы иазгәаҭан, аха иаамҭаны иаламгаӡеит. Анаҩс иара ааиртит Амиран Какалиа. Аоппозиционерцәа еизаз ирыларҳәеит ҳтәыла аиҳабыра рахь ирымоу агәынамӡарақәа. Ара аамҭақәак ирылагӡаны иҟоу жәбоит, асоцсетьқәа, аинтернетқәа рыла ҳгәы иҵхо азҵаарақәа, сҩызцәа сызлагылоу ацәажәарақәа ҟаҳҵеит. Пицундатәи агосдача иадҳәаланы, аелектроенергиа иадҳәаланы, апарт-отели апартаменти иадҳәаланы, убыс азҵаарақәа маҷымкәаны, анс ҳҳәеит, арс ҳҳәеит, убыс иҟаҳҵеит, ҳажәлар ҳрыԥхьап, иааиуа ҳрацәажәап гәаартыла, лабҿабала ҳаиҿаԥшны, иаҳҳәо шәаҳап, аццакра ҟамҵакәа, аҳәынҵәеиқәҭәара ҟамҵакәа. Ҳара аламыс дуӡӡа аарԥшны, ачҳара аарԥшны, провокациак ҟаларгьы ишәычҳароуп, аԥсуа хаҵа ачҳара змаз уаҩын. Иахьатәи ҳаизара зызку зегь реиҳа ихадоу ҳаԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарреи иара аполитикатә социалтә ҭагылазаашьеи зҭагылоу аҭагылазаашьоуп. Ҳазхәыцп уаҵәтәи ҳамш, ҳазхәыцп ҳахәыҷқәа рԥеиԥш. Аԥсуа жәлар зегьы, аманшәалара Анцәа ишәиҭан, шәеидгыланы, ҳҳәынҭқарра шәыргыло амчреи ахшыҩи агәаԥхареи Анцәа ишәиҭааит. Аманшәалара шәымазааит. Ажәлар анеидгыло ауп зегь анрылшо. Ианеидымгыло, изакәызаалак идмырбгозар, ргылашьа акагьы иамаӡам. Шәхаҵкы сцеит, иабаҟоу абызшәа? Ҳбызшәа аӡит. Ҳхәыҷқәа тәым бызшәала ацәажәара иаҿуп. Уи ҳара ҳрыцҳароуп, аха ус иҟоуп. Рҵаҩык, ԥсыуа рҵаҩык, ԥҳәызбак, 87 анысҳәа, уи шаҟа ыҟои ҳәа. Уи рыцҳара дууп, шәхаҵкы сцеит. Абаҳча, ахәыҷқәа ртәы абаҳчақәа, ашколқәа анҳмырӷәӷәа, ҳбызшәа ӡуеит. Ҳбызшәа аныӡ, нас аԥсуара ҳәа акагь ҟалаӡом. Амитинг иалахәыз ишьҭырхыз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача азы аиқәшаҳаҭра, апарт-отельқәа рзы азакәан апроект, афымца лашара уҳәа азҵаарақәа. Иара убас, атәыла анапхгара аԥхьатәра ицарц адҵа ҟарҵеит. Иахьа Аԥсынтәыла ҳадгьылқәа, ҳара апартамент ҳәа излацәажәоз аҷкәынцәа бзиақәа рацәаԥхьа игылақәаз ицәажәақәаз, иҳалаҵо, ахада, Аԥсны ахада иҳәо, иҳамам уи азин, Анцәа иҳанишьаз ҳадгьыл атәым милаҭ риҭара. Иҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Уа игылоугьы аҷкәынцәагьы, ара игылоу сшәыхәаԥшуа, еилыхк ҳамаӡам, уаҵәҟьа ҳаҷкәынцәа роуп, ҳҩызцәа роуп, ҳашьцәа роуп. Ҳаидгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ақәгыларақәа раамышьҭахь амитинг аҿы арезолиуциа рыдыркылеит анаҩс Ҭемыр Гәлиа, Вианор Ашәба, Саид Быҭәба. Аоппозициа иқәдыргылаз адҵақәа Аԥсны Ахада иарҳәарц ицеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аоппозициа ахаҭарнакцәа Ҭемыр Гәлиа, Вианор Ашәба, Саид Быҭәба рышьҭит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахь амитинг аҿы иқәдыргылаз адҵақәа еилдыркааразы. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аиҳабыра ԥхьатәара рцара азҵаара ахәаԥшра ргәы ишҭам. Пицундатәи аҳәынҭқарратә ԥсшьарҭеи апартаментқәеи рыргылара азҵаареи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа шракәу изыӡбараны иҟоуп. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит аизара арезолиуциаҿы иарбоу егьырҭ азҵаарақәа рылацәажәара дшазыхиоу. Ари аиԥылара ашьҭахь аоппозициатә мчрақәа амитинг иалахәыз ирыларҳәеит Аԥсны Ахада иқәдыргылаз азҵаарақәа зегьы дышрықәшаҳаҭым. Убри ашьҭахь амитинг еиҿызкааз аоппозициа ахаҭарнакцәа дҵаны иқәдыргылеит атәыла ахада инапынҵақәа ашьҭеиҵаразы. Мы должны добиться справедливости и отставку президента Республики Абхазия. Мы будем решать только по закону, а другие какие-то мы не будем принимать. Я прошу вас быть выше многих вещей. В Абхазии было много политических процессов, но мы заявляем, что так действовать не будем. Мы будем действовать только, как скажете вы, как говорит наш закон. Иазгәаҭатәуп амитинг анымҩаԥысуаз аамҭазы Аԥсны Ахада иусбарҭа аҿаԥхьа ишеизаз хыԥхьаӡара рацәала Аслан Бжьаниа имҩаԥиго аполитика адгылаҩцәа. Урҭ рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭеит азҵаарақәа зегьы ҭынч мҩала ишыӡбатәу. Иаҳгәалаҳаршәап 19-тәи ашәышықәса иаҳзыннажьыз ахәрақәа. Иаҳгәалаҳаршәап 20-тәи ашәышықәса амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аамҭа анцоз ҳаԥсуа патриотцәа ирхырӷьаз аамҭақәа. Аҵыхәтәантәи аамҭаз, сынтәа 30 шықәса зхыҵуа ҳиааира дуӡӡа, ҳажәлар рнапеикәыршарыла аиааира дуӡӡа аӷа иҿаԥхьа иргеит, ҳҳәынҭқарра еиқәдырхеит. Аҷкәынцәа, афырхацәа, наҟ ала игылоугьы, арахь ала игылоугьы, зегь шәеидгыланы, напеикәыршала абри аиааира ҳажәлар ирзаашәгеит. Иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы ҳара ҳабиԥарақәа еимырдалароуп ари аиааира ду. Иахьа ҳҳәынҭқарра хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа ацара иаҿуп. Еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳарҭагылоуп, аглобалтә ԥсҭазаараҿы ижәбоит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Ҳмыӡыртә еиԥш, ҳҳәынҭқарра еиқәҳарҳартә еиԥш, ҳажәлар аиҵыҵра роуртә еиԥш, ҳазегь напеикәыршала ҳаивагылароуп. Ҳидгылароуп аҳәынҭқарра ахадагьы. Иҟоуп ҳҭоурых аҿы иахьагьы иубарҭоуп уи, еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуеит, аха убырҭ абра ҳаизо акәымкәаны, аҭынч ҳаидтәаланы иҳаӡбартә иахьа аԥсҭазаара ҳамоуп. Иаҳгәалаҳаршәароуп ҳаҷкәынцәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, рыхьӡ ҳмырԥхашьароуп. Шәеицәажәароуп ари нахысгьы, ас ажәлар реизгара иашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Иҟалозар, шәеидтәал, шәеицәажә, амш шәзымхар, аҵх ахь шәиас, ишәыршьа. Ибзиоу аус ажәлар ирзеиӷьу ак шәыӡбароуп. Абас ианбанӡа? Ари ҳара ҳазҿу, ас ажәлар реизгара, ҳара ҳхәыҷқәагьы ҳмаҭацәагьы ирҵар ауеит. Ҳара еиҭахгьы исҳәахуеит, ҳара ҳазламилаҭ маҷу ала ари иаҭахым ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ҳара аԥсуа ҳменталитет иаҵанакӡом ари аҩыза аиҳабра, аиҵыбра, ианакәзаалакгьы аихаҵгылара пату еиқәҵара ыҟан. Ҳаидгылароуп, иахьа ҳаиҳәшьоуп, ҳаиҳәшьоуп, ҩбаны акәым, хԥангьы ҳаиҳәшьоуп, ҳаиҳәшьоуп. Иахьа апрезидент идгылаҩцәа, аоппозициа ахаҭарнакцәа, ҳаиҳәшьоуп аҩыџьарагьы ыҟам ибжьаратәу ауаа. Абарҭ иаҳагьы еиҳазар ҟалап, зегьы ҳҽеидаҳкылароуп. Аӡәк еиԥш ҳаидгылеит азыҳәан ами аиааира ду заҳгаз. Ана ҳашьцәа 100 метрак рнаҩсан игылоу, убарҭгьы ҳарзыӡырҩит ҳаргьы ара еилагылоу, ишәҳәо зегь ҳаҳауеит. Ари аилымкаарақәа ирацәаны иҳамазар ҟалап, изхароу абыргцәа ҳакәзар ҟалап, аҿар акымзаракгьы рхарӡам ҳәа сгәы иаанагоит, сгәаанагара сҳәоит. оппозициа ихымзаак иҟазароуп. Аурыс быжьба оппозициа имоуп, аха апрезидент аҳәынҵәа иқәырҭәаӡом. Ара апрезидент, апремиер аҳәынҵәа рықәҭәаны ҳцәажәар, ҳара аԥсуаҵас ҳааӡаӡом ауп иахьӡу. Аиҳабы иагьа аҭыԥ имоу акәӡам уажәшьҭа, иара дуеиҳабыми хыԥсыла, иара дуеиҳабызар, уаԥсыуазар, даҽакала абызшәа уҳәароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҳҵоит зегьы, иахьа абна нырцә игылоу ҳашьцәа роума, абра игылоу шәоума, шәыхшыҩқәа ааибыҭаны аҵарауаа ара шәыҟоуп, аҵарауаа шәыҟоуп, шәыхшыҩ ааибыҭаны, абас ашьшьыҳәа ҳрызԥшып абарҭ иахьа аус зуа. Нас ижәбоит, абра 50 метра ҳашьцәагьы амитинг рымоуп иахьа, нас иргәамԥхо рҳәоит, уи амитинг ааҵара зегьы азин рымоуп ауаҩы, нас игәаанагара аҳәара, уи аӡәгьы мап ацәимӡац, ахаангьы Аԥсны аара иуҳәалакгьы иахьа уа иахьа ҳәынҭқарракгьы ауп ҳәа сааӡам. Алхрақәа ааира ҩышықәса роуп иагу. Ҽа шықәсык ала аҳәынҭқаррахь анеира азыҳәаны шықәсыбжак рҽазааҵара иалагон. Абри убыржә иахьа убри аҩыза ауаҩы дҳамоума? Иахьа шықәсык, ҩышықәса рыла Аԥсны иагу зегь абра даахагыланы иӡбаны иҟаиҵап ҳәа уҩыза ауаҩы дааӡам иахьа, ари ахыццакра аҭахӡам. Ари ушьҭа ҳазҿу ҳара, уи иахҳарҟьо ҳалагеит, ҳааины атыша ҳхықәгылан ҳауп, сара убыс сахәаԥшуеит, убри аҩыза агәаанагара сымоуп иахьа сахьахәаԥшуа, зынӡа ҳхықәгылан ҳауп, абри последний ҳлимит ауп ҳәа абас сахәаԥшуеит. Абри иахьа ҳара ҳазҿу, аурыс иахьа дызҿу жәбоит нас, иааҳакәыршан аибашьра даҿуп, аҳәынҭқаррақәа зегь абашьуеит, иара драбашьуеит, иҽаҵаирхарцгьы игәы иҭаӡам. Абри ҳара ҳазҿу, убри даара ԥхашьара дууп, уахьгьы, анахьгьы, арахьгьы, ҳара ҳзықәгәыӷуа, ҳзыхьчо ҳҳәаақәа, иахьа уажәраанӡа ҳаназхарҵа инаркны аурыс ҳихьчозар, аԥара ҳаиҭозар, агражданство ҳәа изҿу ҳаиҭозар, зегь рыла даҳхылаԥшуазар, иахьа аурыс ихьӡ уҳәеит, уи нас абас уҽеимшәа, абас уҟалошәа, убыс убраанӡа ухцәажәо иалагоит. Ҳабацо нас? Ақырҭцәа рахь цашьа ҳамаӡам, ҩызас иҳамоу аурыс иоуп. Аполитика ҳшаҿу, аполитика алахәмарра ҳалагеит. Ари аҩыза ааҵара ушьҭа аанкылара аҭахуп. Уахьгьы, анахьгьы, арахьгьы есымша исҳәоит санықәгыло, ахаан аӡәы ицәа ихысымхӡац ара санцәажәо. Уахьгьы ветеранцәоуп, арахьгьы ветеранцәоуп. Аԥсны икаҳҭәо шьа ҳәа акагь ҳамаӡам. 2004 шықәса рзы аполитика, аҳәынҭқар иҭыԥ еимакны аибашьра аанӡа ҳнанаган аурысцәа ҳабжьалан аарлаҳәа ҳаимырхит. Иахьа аӡәгьы ҳаха имаӡам, абра ҳаилалан, ишакәымкәа ҳхы намҩаԥаҳга, иакәым ахь ҳкылсуеит. Ачҳара аҭахуп, араҵәҟьа ҳазҿқәаз ушьҭа иԥхьан исҳәан еиԥш, уи уаҳа уҩыза азин ҳамаӡам ааҵара. Аҽаанкылара аҭахуп. Уажәы аакьыскьа апрезидент иацы дықәгылан, дцәажәеит, иҳәеит, иҟоу ишыҟоу зегьы еилызкаауа изыҳәаны, ҽаӡәы дааины убри азҵаарақәа ҩышықәса рыла ахаангьы ӡбашьа имаӡам, еицәамхозар еиӷьхаӡом. Минуҭқәак раԥхьа аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнак Адгәыр Арӡынба амитинг иалахәыз ирылеиҳәеит акциа абри ала ишхыркәшоу. Аԥсны анапхгареи аиҳабыра рҿынтә дҵаны иқәдыргылаз иаахтны ишрарҳәаз. Иахьа абри акциа еиҿызкааз есть общественные и политические организации, которые перечислены были до этого. Наше мнение вы услышали, уважаемые сограждане. Мы это мнение сказали открыто. Мы все вместе с вами в рамках закона, ещё раз повторяю, мы не допустим никаких провокаций, отклонений от плана. Мы действуем в рамках закона и по своему плану. Давайте мы эмоциям не будем поддаваться. Мы с вами сегодня провели великолепную акцию, мирную акцию. Каждый открыто смог высказать своё мнение. Все были услышаны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҿынтә адырра злаҟоу ала, инеиԥынкылан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит азакәан еилагарақәеи ацәгьоурақәеи ралмыршаразы, ауаажәларратә порядок ахылаԥшразы. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа қәнагала реиҿкааразы ацәгьоуратә гәыԥқәа активла ирылахәу рганахьала апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Абарҭқәа зегьы мҩаԥгахоит азакәан инақәыршәаны. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы акаҳуажәырҭа «Амреи» амҳаџьырқәа рбаҟеи ирыбжьанакыз адгьыл ҵакыраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы. Аӡиас Аҟәа иху ацҳа аамҭала еимырхит. Связано это с тем, что само полотно, существующее в среде, где рядом море и под ним также проходит вода, может быть, оно свои свойства потеряло, и есть опаска её разлома, надлома. Наши граждане могут повредить ногу или руку, упасть. Мы сейчас проведём работы по усилению самого моста, чтобы мы его больше не демонтировали, чтобы не было никакой даже мысли, что это может угрожать нашим гражданам. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа лаҵарамза 30 инаркны рашәарамза 2-нӡа имҩаԥысуеит. Официалла акультура амшқәа аартхоит лаҵарамза 31, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы. Уаҟа идырбахоит Хидагуров ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматеатр аспектакль «Ауапа еиқәаҵәа». Рашәарамза 1 азы аҳәынҭфилармониаҿы иқәгылоит Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә ансамбль «Симд». Аусмҩаԥгатәқәа ирылагоит асааҭ 18 рзы. Аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Аԥсны акультура амшқәа Цхинвал имҩаԥган ҳазну ашықәс мшаԥымза 5-и 6-и рзы. Ауснагӡатә алахәхаразы Аԥснытәи Цхинвалҟа инеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиорцәеи аҳәынҭқарратә ансамбль акәашаҩцәеи злахәу аделегациа. Уажәы Аахыҵ Уаԥстәылантәи Аԥсныҟа иааз аделегациа дырԥылеит акультура аминистр Даур Ақаҩба. Урыстәыла Афедерациа аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Лаша Марыхәба напхгаразы иҭоу Москватәи ахәыҷтәы аԥсуа кәашара ансамбль «Амцабз» аҳасабырбатә концерт. Ахәаԥшцәа идырбан еиҭарҿыцу апрограмма. Ажәабжь иацылҵоит Нона Кәакәасқьырԥҳа. Итрадициатәу есышықәсатәи Москватәи ахәыҷтәы аԥсуа кәашаратә ансамбль «Амцабз» аконцерт ргәы хыҭ-хыҭуа изыԥшуп ахәаԥшцәа. Избанзар, уи артистцәа қәыԥшцәеи рнапхгареи ирылшоит есышықәса ҿыцрак алагалара, апрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра. 11 шықәса раԥхьа иаԥҵаз ансамбль есааира аилазаара аҽаԥсахуеит. Есышықәса арахь ршьаҿа иахыргоит ҿыц акәашара адунеи ахь инеиуа ахәыҷқәа. Ари аконцерт аҿы шьҭа аԥышәа змоу акәашацәа реиԥш раԥхьаӡа акәны ицәырҵызгьы ыҟоуп, аха иџьоушьаша, уи асценаҿ иубарҭаӡам, артистцәа ахатәрақәа реиԥш ирыду нарыгӡоит. Уи маӡас иаҵоу аилкаара ҳҽазаҳшәеит ансамбль асахьаркыратә напхгаҩы Лаша Марыхәба иҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, ҵыԥх нас ансамбль 10 шықәса ахыҵит, иубилеи ҳасабла имҩаԥаҳгеит, ицаз рацәахеит, нас ахәыҷқәа зҳауоит, ицо ыҟоуп, нас абарҭ иаанхаз ахәыҷқәа убарҭ рыла иҭарагь акәашара дырҵаны, иҭарагь асахьаҿы, акәашаҿы идгыланы, абри ашықәс иалагӡаны излаҳалшаз ала иҟаҳҵеит. Иҵегь ҩба-хԥа номер аанхеит, ҳахьымӡаӡеит, нас уи адагьы хәыҷык уажә иаҳԥырхагоуп сҳәар иашаӡам, аха ансума-арсума зны-зынла нас ижәдыруоуп, Никита Сергеевич Михалков испектакль ҳалахәуп, ҳанцо ыҟоуп. Ҳанцо, нас ара ҳусура хәыҷык убрахь иаԥырхагоуп, аха ансума-арсума излаҳалшо ҳахьӡаны ҳаҿуп. Даргьы нас ирылшоз ала иахьа иҟарҵеит, абжеиҳарак раԥхьа ицәырҵт, аха нас ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Ахылаԥшра аганахьала уи шьҭа, аиаша уҳәар, еиӷьзар ҟалап. Лымкаала далыскаауеит Беслан Родионович Агрба. Лымкаала далыскаауеит, избан акәзар, иара ихьӡала, нас уажәы ацифра сымҳәозар, аха ари зегьы ҳахнаҩӡом, уа аренда ыҟоуп, уа зарплата ыҟоуп, аха уи аҭаацәа иаанаго рыла абри ҳаҿуп. Ицәгьоуп, ицәгьоуп, изеицәаҳӡои, иара адиаспора анеизозгьы ҩынтә-хынтәгьы уи атема ҳалацәажәахьеит, иаҳәахьеит, аха нас иааԥшуазар ҳбап, иҳадгылозар ҳбап, аха ансума-арсума иахьа ицәгьа-ибзиа аԥсуаа иахьа ҳахьӡ зҳәо, иахьа ҳкультура зырбо, ицәгьа-ибзиа абри аколлектив ауп. Убри ҳмырӡып, убри ҳаидгылап ҳәа ҩынтә-хынтә аҳәара ҳаҿуп, иудыруеи, иахьагьы асасцәа ҳҭан, иудыруеи, хәыҷык иааҳацҳаҵозар иаҳбап. Егьыс ҳамчқәа рыла ҳаҿуп. Акәашацәа қәыԥшцәа рҟазара дахәаԥшырц дымҩахыҵит Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа. Иара уаанӡа аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥгьы даҭаахьан. Сара ишыжәбо еиԥш, иахьа Џьынџьуаа Москва иқәынхо даара ирацәаҩны иҭааит. Иахьа ари ус бзиоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Абра Лаша Марыхәба напхгара зиҭо ансамбль «Амцабз» аиҿкаара Урыстәыла, ари ишыжәдыруа еиԥш, ус имариаӡам. Абра ҳдиаспора алахәылацәа ацхраауеит, аҭаацәа ацхраауеит. Сара идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы-зегьы ари аҩыза аус бзиа Урыстәыла ҳдәықалақь Москва еиҿкааны иахьрымоу. Урыстәыла атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иахьрымоу еиҿкааны аԥсуаа ирыдгылатәуп, ирыцхраалатәуп раԥхьагьы. Даара ибзиоуп, даара ибзиоуп, даара ахәыҷқәа уахьрыхәаԥшуагьы рыла абри дара рансамбль ахьӡ еиԥш амцабз ыҵаҟа убыс иҟоуп, даара ргәы иахәаноуп дара иахьатәи ақәгылара шымҩаԥырго. Сара аҽазыҟаҵарақәа анрымазгьы знык сыҟан уа, ахәыҷқәагьы срацәажәон, иара анапхгаҩгьы сиацәажәон, даара ргәы иахәаны, дара бзиа ибаны иаҿуп ари аус. Ансамбль «Амцабз» еиднакылоит Москва инхо аԥсуаа реиԥш егьырҭ амилаҭқәагьы. Ара икәашоит аерманцәа, аурысцәа, азербаиџьанцәа. Урҭ ҳтәыла аҭоурых, аҟазара, ақьабзқәа рҵоит. Дара акәашацәа ишырҳәо ала, рырҵаҩы Лаша Марыхәба ихьыԥшноуп арахь ишааз. Иара ииҳәо дара рзы изакәануп. Я уже 7 лет занимаюсь у Лаши Игоревича, и, честно, хочу выразить ему благодарность, ведь если бы не Лаша Игоревич, я бы не нашёл бы себе таких хороших друзей, которые по итогу стали мне как братья. И, честно сказать, каждая репетиция для меня — это только удовольствие, ведь хоть и Лаша Игоревич строгий человек, но он воспитывает нас тем самым наставлением, он нас ругает, но на него никто не обижается, ведь он понимает, что Лаша Игоревич желает нам только добра и хочет, чтобы мы выросли хорошими людьми. Вот. И в целом я хочу, не знаю, хочу сказать от себя, что я думаю, что концерт прошёл хорошо. Я лично старался, выкладывался. Я думаю, и каждый из ребят так скажет, что он старался в каждом моменте. Вот. И отдавался эмоциям, пытался сделать шоу, чтобы всем понравилось. Ари ахәылԥаз азы ахәаԥшцәа идырбан ибзиан ирдыруа ансамбль арепертуар аҟынтәи аномерқәа. Урҭ рахьтә аԥсуа, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәа, аҭыԥҳацәа рыкәашара, аномер «Аӡыхь аҿы аиқәшәара», убас егьырҭгьы. Раԥхьаӡа акәны ицәырган аномер ҿыц «Амҳаџьырқәа рыкәашара». Марат Цыцуев напхгара зиҭо адаул асыҩцәа рномер аилазаара рҭбаан. Урҭ асценахь рцәырҵра, адыд мацәыс еиԥш рықәгылара ахәаԥшцәа есымша напеинҟьарыла ирыдыркылоит. Иаҳаракгьы ԥшьышықәса, хәышықәса зхыҵуа артистцәа қәыԥшцәа рсолоқәа. Ахәаԥшцәа рыбжьара иаҳарак, ҳәарада, аҭаацәа роуп иҟоу. Урҭ рлагала дууп ари аус аиҿкаараҿы. Дара арепетициақәа рҿы аусура шымҩаԥысуа рыблала ишырбогьы иџьаршьоит аконцерт аҿы ахәыҷқәа рықәгылашьа. «Амцабз» ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иџьоушьаратәы мчык аҵаҵаны иқәгылоит. Минуҭк иадамхаргьы ахәаԥшҩы изҿлымҳара дырҵом. Ансамбль анапхгаҩы Лаша Марыхәба зхы зырҽхәо дреиуам. Иара есымша инаҵшьны иазгәеиҭоит аҭаацәа рлагала дара ахәыҷқәа рҟазара атәы. Профессионал аҟынӡа макьана ҳаҟаӡам, аха ансума-арсума ҳаҿуп, ираҳҳәо рацәоуп, насгьы ара иагьа сыӷәӷәазаргьы, иагьа сыпрофессионалызгьы аҭаацәара рганахьала ацхыраара ҟамлар, ани аби рыхәҷы дкәашар рҭахымхар, иагьа сҽысшьыргьы иауӡом. Ари уа ҳаидҳәалоуп, иара ижәбоит, иара асцена ашьҭахьгьы акулисоума, ара аиҿкаароума зегьы, ари ухала иузыҟаҵаӡом. Ари аҭаацәа рганахьала иҭабуп сҳәар сҭахуп. Ара атәым милаҭгьы рацәоуп. Арҭгьы нас аԥсуаа ас еидгыланы иныҟәанырбалак даргьы иацлоит. Нас абас ҳхәы еиқәшәаны макьана ус ҳаиоит. Ҳагхақәагьы ыҟазаргьы, ишҳариашоу дырны иҵегь наҟ-наҟ, иҵегь аус ацаҳуша ихьынӡаҳалшо ҳаҿуп. Ишаԥу еиԥш, ахәаԥшцәа идырбан ансамбль знысыз амҩа аазырԥшуа афильм. 11 шықәса рыҩныҵҟа ирацәоуп Амцабз иаиуз аихьӡарақәа, жәпакы фестивальқәа, аицлабрақәа рҿы аԥхьахәқәа ргахьеит. Уи алахәылацәа еицырдыруа Урыстәылатәи арежиссиор Никита Михалков испектакль аҿы иқәгылахьеит. Иалахәуп имҩаԥысуа агастрольқәа. Ирлас-ырласны ааԥхьара рауеит Москвеи Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәеи рҿы имҩаԥысуа аконцертқәа рахь. Ари ашықәсазтәи аусура қәҿиарала ихыркәшан, Амцабз ԥхьаҟа даҽа шьаҿак ҟанаҵеит, хымԥада қәҿиарала. Нона Кәакәасқьыр-ԥҳа, Москвантә Аԥсуа телехәаԥшразы. Тҟәарчал аиҭаира иалагеит уҳәар алшоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иаагәоуҭаратә ахаҿра аԥсахит, аинфраструктура еиӷьхеит. Уи зегьы атуризм аҿиарагьы анырра анаҭеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа еиҳа инарҭбааны иаҳзеиҭалҳәеит имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Аԥсны зегь раасҭа иҿоу, имаҷу раионуп Тҟәарчал, иара иаҵанакуеит 11 қыҭеи ҳаблаки. Аибашьра ҟалаанӡа араҟа аԥсҭазаара еилашуан, иҟан азауадқәа, еицырдыруа Тҟәарчалтәи ашахтақәа рахь аусура ҳәа иаауан Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра рыдагьы егьырҭ ареспубликақәа рҟынтәи. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа зегьы амшын аҿықә иахьаԥну иабзоураны ирымоуп атуризм арҿиаразы аҭагылазаашьа бзиа, аха амшын ыҟамзаргьы Тҟәарчал злабеиоу рацәоуп, атуризм ахырхарҭала аҿиара амҩа иануп. Аӡәгьы игәы иаанамгааит ара егьырҭ ақалақьқәа иреиԥшуп ҳәа. Мамоу, урҭгьы уахьгьы иҟоу рацәоуп, иҟаҵатәу рацәоуп, аха ара зынӡа иаҳа ирацәаӡоуп, ҽакалагьы иазныҟәатәуп, ҽакалагьы иааҭгылан иахәаԥштәуп абри иаҭаху аԥхьа иҟаҵатәу ҳәа. Убри аҟынтәи сара абра аԥхьаӡа аусура сналагаз ус сҳәеит, абри Тҟәарчал ақалақь ҩаԥхьа, усгьы ижәдыруеит ара, нас, аус зуаз азауадқәа рацәан, нас, ҳара иҳамаӡамызт абри атуризм иадҳәало ҳәа. Ҳара ус ҳаӡбеит, атуристический промышленный ақалақь иҟаҳҵоит ҳәа, убрахь ҳхы хоуп, иҟаҳҵахьоу рацәоуп, убри иадҳәало. Ҵыԥх иаҳзааит 50 000-ҩык аԥсшьаҩцәа, мышкы аан ицақәо роуп, урҭ ара аӡәгьы даагылаӡом. Уи угәы шьҭнамхыр ауӡом, избанзар убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҵегьы аҽаԥсахуеит, иҵегьы нас ишнеиуа ауалафахә иаланагало иалагоит, сынтәа ҳазыԥшуп, нас 40 инареиҳаны, иара убыс абиуџьетгьы иаланагалоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, 5 миллионк инареиҳаны ҳус ҳаззымԥшуа. Тҟәарчал туристтә хырхарҭаны иҟалеижьҭеи рацәак шымҵуагьы, есышықәса еиҳа-еиҳа аларҵәара аиуеит Аԥсныҟа иаауа асасцәа рыбжьара. Иуникалтәу Арадонтә ӡыҵхәраақәа атуристцәа аднаԥхьалоит, аинфраструктурагьы ацхыраара иаҿуп. Аҟармара аганахь уназго амҩа акаҭран ақәҵара арбоуп аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, иаарласны аусурақәа ирылагараны иҟоуп. Амҩа аныҟаҵахалак, хымԥада, урҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы имҩахыҵуа рхыԥхьаӡара иацлоит. Убысҟан апоток рацәаҩхоит, иаауагьы рацәаҩхоит азыҳәаны, нас иара убыс иазгәаҳҭеит, иаауа 50 мааҭ ақалақь иаланагаларц. Ҳара иахьа убыс ҳгәы иаанагоит, абри убас иаҭахуп, убыс ақалақь ианыԥшуа иалагоит, хәыҷы-хәыҷла абас ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа, уи ганкытәи. Егьи, еиҭах ҳараӡак ихаданы иҳамоу, ҳара ара иаҳзааигәоу иҟоуп аӡҭачқәа ҩба. Убри, убрахь амҩа аҵара ҳгәы иҭоуп. Нас Урыстәылантәи аус зуа ауаа, аспециалистцәа ҳәа зышьҭоу, убырҭ ираҳҭан, амҩаԥгара иаҿуп, Безымянное озеро. Убри, уи территориалагьы ара Тҟәарчал иазааигәоуп, аха Очамчыра аганахьоуп иахьатәу, аха ҳара убри амҩа аҵара ҳгәы иҭоижьҭеи 20 шықәса инареиҳаны убри амҩа ҳазҿлымҳан, амҩа ҟаҵаны, абри рыҵатәи заповедник ҳәа зышьҭоу шаҟа еиԥш ҳҟамларгьы, хәыҷык ҳаиԥшны иҟаларц азыҳәан убри иахьа сара агәра ганы сыҟоуп, уи сара ара ус зуа сыздырам, сымуа иҟалаанӡа. Аха ушьҭан иааиуа изымариахоит убри амҩа аҟаҵарагьы, иара ус азыԥшаарагьы. Ус имариамзар акәхап, нас, аԥара, аха Аԥсынтәыла иахьа ус агәаран аҵаны иқәгылан ашәа имысуазаргьы, ҳара ҳахь иааԥшны аинтерес змоу рацәаҩхеит. Ихахьы игеит аԥыза-министр, убыс ихахьы игеит аҳәынҭқар, абри апроект ҟалар, нас абри ишадгыло, убри аҟынтә, убысҟаны иҵегь ҽа хаҿсахьак аашьҭнахуеит ҳақалақь Тҟәарчал. Иҳәатәуп иааиуа ашықәс азы араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы амҩақәа рыҟаҵара шхацыркхо, аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҩныҵҟа ахақәиҭра амҩаду акаҭран ықәҵахоит. Ҳаԥхьа иааиуа ашықәсқәа рзы абри Бедиеи Аҽгәареи амҩаду аугь уахьгьы 15 километроуп, убригь инвестпрограмма иалоуп. Ҳара ҳбиуџьет ала абри ахрам ахьгылоу 3 километрак, убри ҳара ҳбиуџьет ала, аҳәынҭқарреи аԥыза-министр иоуишьҭуа ала, убрагьы амҩа аҵахоит. Тҟәарчал ақалақь ахаҿра аԥсахразы имҩаԥгоуп аусурақәа маҷымкәа, хымԥада ирацәоуп еиҭа иззааԥсатәу. Урҭ зегьы аҵыхәтәанынӡа инагӡахоит, иҳәоит араион ахада. Ақалақь агәаны ахәыҷқәа ахьыхәмарша, рҭаацәа рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ ҟаҵоуп. Астол қьаҭ ахәмарра зҭаху илшоит арахь дымҩахыҵырц. Амҩахәасҭақәа рҿы ишьҭаҵоуп ахаҳә, апарк еиқәыршәоуп иара убасгьы лашарбагала. Ҳара ҳазҿу ақалақь аҿы иахьа ҳатәи аамҭа зҭагылоу ахәыҷқәа рыԥсшьарҭа 15 миллион иҳазтәеит. Макьана хәыҷык ҳаламгаӡац, аха уахь ҳалгоит. Иара анаҩс еиҭах иацаҳҵоит, 21 миллион абиуџьет иалаҳҵеит. 21-гьы зхаӡом, аха уигьы адгылара ҳаиҭеит, аԥыза-министр сшәыцхраауеит ҳәа ҳаиҳәеит, саԥшаауеит ҳәа. 30 миллион убри ашықәс иалагӡаны афонтан ҳәа убри ҟаҳҵоит, уи ақалақь Тҟәарчал аҿы иҟаӡамызт уҩыза. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла ахада идҵа инақәыршәан араион аҟны инхо ауааԥсыра рырманшәаларазы еиҳа иҵару азҵаарақәа рыӡбаразы иҟаҵоу маҷым. Абар ахыркәшарахь инеиуеит ақалақьтә џьармыкьа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи аетап. Уи аусура анхацыркхалак, хымԥада, араион иаҵанакуа ақыҭақәа зегьы рзы даара иманшәалахоит. Дара ирылшоит раарыхра аџьармыкьахь ацәыргара. Иара убыс аџьармыкьа ҳәа уажәраанӡа ишәҳәаз, уи даара џьабаа даҳбалеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Афонтәи апешьера аиҳабы, Рыҵатәи аиҳабы, 20 миллион аԥара ҳарҭеит ҵыԥхцәа, ҩ-хәҭаакны иаҳшеит абри. Аԥхьатәи ахәҭаа 25 миллион ақәшәеит, ушьҭантәи ахәҭаа ҳаԥхьа иҟаҳҵо ҳәа иҳаӡбаз 100 миллионк инарҳаны иақәшәеит. Асмета ҟаҵаны ҳаналга, аԥыза-министр ҳаицәажәон, иҳаԥшаауеит, аха хәҭаа-хәҭаала иаҳшап ҳәа саиҳәеит. Абас ишышаны, шықәсык ала иаҳзыҟамҵозар, егьи ашықәсы иаанхо инаҳагӡартә, усурақәа наҳагӡартә иҟаҳҵап ҳәа сақәгәыӷуеит, иҭабуп ҳәагьы иасҳәар сҭахуп, абас адгылара ахьҳаиҭаз. Иара уҩыза аџьармыкьа Аԥсны акәым, Аԥсны нҭыҵгьы ус иҟамзар ҟалап, убри угәы шьҭнамхар ауам, иара ажәларгьы иқәынхогьы иҭабуп ҳәа иарҳәоит, абри аҳәынҭқар иоума, иара иоума. Аџьармыкьа иаакәыршан игылоу аҭирҭа маҷқәа зегьы ԥсаххоит, иқәганы ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо иргылахоит. Тҟәарчал асветофор инаркны ақалақь уаналало ахагьышьырҭа аҟынӡа амҩаду аганқәа ашьаҟауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳә ҟьаԥс шьҭаҵоуп. Ацҳа акәзар, аиҭарҿыцразы аусурақәа цоит. Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Иахьазы араҟа аспециалистцәа радыԥхьалареи иахәҭоу амаругақәа рыла аиқәыршәареи рзы араион анапхгара атәыла ахадара рыцхыраарала ирылшо зегьы ҟарҵоит. Бзиала салагоит, абри хымзк рыла 18-ҩык ахәыҷқәа иит. Ашықәсқәа аан хәҩык иреиҳаны ахәыҷқәа анымнеиуаз. Уажәы 18-ҩык ахәыҷқәа иит ари хымз рыла. 180-ҩык рҽырхәышәтәит абри ахәышәтәырҭаҿы. 180-ҩык. Абыржәы иааскьа еиҭах сҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарра сара ҳахьеиқәшәаз, абри Тҟәарчал хәыҷы-хәышәтәырҭаҿы иҳамаӡам абри аԥҳақәа ҭызхуа, КТ ҳәа изышьҭоу. Уи иаԥсоуп 12 миллион. Исҳәеит, абри ҳамазар, ушьҭан аԥхьа азыҳәангьы ихәарҭахар ауеит ҳәа ахьысҳәаз, аԥара зысԥшаауеит ҳәа сеиҳәеит, 12 миллион, ус ҳаицәажәеит аԥыза-министр сареи, ушьҭа аусурақәа ирҿуп, ашықәс нҵәаанӡа убригьы абра ишьақәдыргылоит ҳәа гәаҭаны иҳамоуп, уи даараӡа ихадоу ақалақь азыҳәаны. Ақалақь аҟны игылоу аҩнеихагылақәа рхыбқәа рыԥсахра иаҿуп. Аԥыза-министр иазоуижьыз аԥарала араҟа аусурақәа мҩаԥыргоит. Горки имҩаду аҟны инхо Шамил Ҭориа иажәақәа рыла, акыр шықәса изыргәамҵуаз акы акәын ахыбрақәа аӡы ахькылсуаз. Иҟарҵомызт, 10-нтә, 15-нтә ҳнеихьан, иҟарҵом, уажәы иаҿуп, абжьы шыҟарҵо, абжьы до конца иҟарҵароуп. Ҳҭынчуп. Ҳқәа кылсуама, пятый, четвёртый этаж зехьынџьара ақәа леиуан. Последний класс заҟантә иақәҵаны хыхь ирхыԥхьеит. Цахәыжь ибзианы аҵара иаҿуп. Иҳәатәуп, Аԥсны имҩаԥысуа ашьапылампыл азы ачемпионатқәа Тҟәарчал шалахәым, аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа ахьрымам иахҟьаны. Уи аҭагылазаашьа аӡбаразы иахьа аусурақәа хацыркхоит, иҳәеит араион ахада. Апроекти сметеи ҟаҳҵахьеит, 2 миллион ԥара аҭахуп. Ҳара ус аусура ҳалагартә ҳамоуп алшара, аԥхьатәи абас 5 миллион ҳара иҳамоуп. Уи ашьҭахь ауп сынтәыла Нҭыҵ инхо ҳҩызцәа ҳауцхраауеит ҳәа сарҳәеит, абри аполе ахаҭахь искусственно иқәырҵо узааҳхәоит ҳәа сарҳәоит, уи иаԥсоуп 12 миллион. Нас ҳақәгәыӷуеит ашықәс нҵәаанӡа убри наҳагӡап, иааиуа ашықәс ҳазҭало абри ашьапылампыл иасуа Аԥсынтәыла иалахәӡам Тҟәарчал. Иалахәӡам, избанзар аԥара ҳамоуп акәӡам. Рҽахьазыҟарҵо ҳамаӡам. Убри аҟынтәи сынтәа убри наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри, иани, ҳшәыцхраауеит ҳәа ҳазҳәазгьы срықәгәыӷуеит исыцхраауеит ҳәа. Исидор Дочиа иажәақәа рыла, рацәа аҵхразы ашахтақәа аусура иалагарц азҵаара аӡбара иаҿуп. Уи рхахьы иргеит афирма Тҟәарчал Уголь аусзуҩцәа. Аспециалистцәа уаҟа аҭыԥ ишахәҭоу ианҭырҵаалак анаҩс аусурақәа хацыркхоит. Усҟан аҭыԥантәи анхацәа усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара алыршахоит. Иахьа иара абри арацәа рыцхра аусурақәа мҩаԥыргоит. Ашықәс нҵәаанӡа сара агәра ганы сыҟоуп, ашықәс нҵәаанӡа аусурақәа шрылаго. Уи ус хәыҷык ихьанҭоуп, хәыцла уанхәыцхра, уа аусутәқәа рацәаны иамоуп, амықәбауаҩқәа рацәаны иацуп, аха нас издыруа инженерцәа ҳәа изышьҭоу убырҭ аауеит, нас ара инхоит, ҳара 20 шықәса, 20 шықәса арацәа ҵаҳхыртә еиԥш ҳамоуп, абри иҳамоу азапасқәа ишьҭоу ҳамоуп убри аҟынтә, насгьы еиҳараӡак ргәы шьҭызхуа иҟоу зқьҩык инареиҳаны аусурҭа роуеит. Атуризм аҿиара, ашахтқәа русура ахацыркыра, Тҟәарчал хәыҷы-хәыҷла аизҳара амҩа ианылеит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала Амчыбжьазы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит, уахынла 15-20, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.